Ngaturang kidik indik pamargi lomba utawi wimbakara malih jebos ngiring sareng-sareng pastiti bakti ring Ida Sesuunan sané malingga malinggih ring mriki. Mangda napi sané kamargiang malih jebos prasida mamargi antar labda karya malarapan. Sampun becik niki ngemajiang krama druéné antuk basa puniki prasida ngardi liang saking alit-alit yowana ngantos panglingsir druéné. Nika napi wastané unteng basa Bali puniki. Niki wau patut yéning baosan suksma majeng leluhur. Napi santukan nika? Nika ampun sakadi baos titiang, basa Bali prasida ngawinang paripurna jiwa krama Baliné sami. Énten. Inggih, asapunika atur titiang akidik niki, mangda nénten panjang atur niki, mangda prasida ngawit gelis pamargi lomba puniki, ngiring, sampun kabungkah olih dané bendésa, ngiring mangkin gelis kawitin mangda prasida kauningin sira sané malih jebos dados Jayanti utawi napi wastané Adi Jayanti. Sakéwanten pabesan titiang, yéning sampun dados Jayanti, sampunang bes manyombongan déwék. Riantukan malih gayang niki wénten kari malomba ring désa. Nika para Jayantiné jagi malomba ring désa dinas.